Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kali nyoe, nyoe payah kubahas masalah TikTok. Wahabi kustop di adeh. Ka, kana pakon kuseb viral ka kukalon na masalah TikTok kaya peuleumah boh-boh punggong kanoe dalam media dum bak video. Peuleumah macam pakat nyoe pakat jih dum. Macam lumpiatan ka bansa Aceh nyoe ka. Nyoe ka meu'en TikTok, ka meu'en laju hai, ka pakat nek-nek kah, mama kah, ayah-ayah kah, ka pakat aju meu'en TikTok. Nyang na mun TikTok nyan ka peugunakan bak nyang gét jih. Bèk ka peuleumah punggong-punggong. Watèe kamoe aneuk agam kamoe tam masalah awak kah meu'en TikTok hai inong paléh hai ka peuleumah boh-boh boh u nyang bak kamoe nyan. Beungèh keuh. Alah, ka peugah lom urusan mantong buet kah maséng-maséng. Seudangkan dalam saboh agama geupeugah, meularang maksiet nyan hai teungku, tayue peujiôh maksiet, bila gobnyan buet maksiet, nyan yue tam. Hai bui paléh, hai inong geura katée hai, inong Farhan paléh. Lam agama yue tam kamoe nyoe masalah nyoe masalah buet maksiet. Nyan ka geupeugah lom urusan agama, urusan dosa droe maséng-maséng. Memang beutôi. Tapi gara-gara ka peuleumah boh bangai nyan, kamoe-kamoe nyoe Malaysia. Alah hai bui. Seubeuna jih kata-kata bui nyoe, kata-kata paléh nyoe hakon keu awak kah hai kupeuduek. Seubeuna jih na. Khusus keu Wahabi kata-kata nyoe ka nyoe. Oh, nyang tu, oh, bukon lom. Lah. Peugunakan dah buet-buet nyang gét-gét masalah TikTok nyan. Na nyang ladôm lé tinong bangai geulanteue that, ka peugah, "Ya bang, macam gampang macam bangai nyoe." Putroe bak muka aku. Teuk peugah lé ka masalah agam. Alah hai bui paléh. Pek teungoh video kèe nyoe boh bak tinong nyan boh. Peuleumah bak tinong nyang peugah, bèk urusan kamoe nah. Tinong nyang peugah bèk urusan kamoe masalah TikTok nyoe, kamoe dosa tanggong droe maséng-maséng. Nyoe dosa kah tanggong droe maséng-maséng, bèk ka peuék di